12 meses yu'un te ja'bile, y ja' último te ya jpastik celebrar smesa Kajwaltik, y teme jich to ya sk'an te Kajwaltike ya jpastik xan, pero ja' to ix ta yan ja'bil abi. Algo hermoso, amados hermanos, que el Señor nos está permitiendo en esta mañana, es que hoy es un día muy, pero muy especial, porque el Señor ha preparado banquete para con cada uno de nosotros, pero fíjese usted que hoy es el último, o el último domingo que haremos Santa Cena de este año 2023. Si la voluntad de Dios así lo permite, lo estaríamos celebrando hasta el próximo año, si el Señor así nos los permite, o salvo que el Señor le guíe a nuestro amado pastor, se haga en cualquier momento, pero a como venimos, esa sería hasta el próximo año. Por eso, amado hermano, hoy que hizo usted el esfuerzo de venir, hoy creo en el nombre de Jesús que estamos aún más bendecidos de lo que Él ya nos ha estado bendiciendo. Así es que ya jk'opontik Dios, kermanotak, te jk'an abahik ta swenta yich'oyal ta amuk sbiik Kajwaltik, ya jnijaj jbahtik, ya jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta swenta yalel wokol. Te bin ut'il lek ayonkotik sok a te kermanotak, lek ayonkotik awu'un a te la sta sk'ajk'alel xan te ya xtalonkotik ta yich'elat ta muk' ta swenta k'ayoj, te ya xtalonkotik ta yich'elat ta muk' ta swenta ya'iyel ta ach'ul k'ope, te ya xtalonkotik ta yich'elat ta muk' Kajwal sok te familia, sok te kermanotak, te jun nax la jtsob k'ajk'al ini, wokol awal yu'un kuxul Dios. Pero ta ora ini kuxul Dios, te bin ya jk'ambatkotike jtat, ja' te ya me apasonkotik, Padre amado, ya apasbonkotik perdón yu'un spisil jk'otik Kajwal ta swenta sbiil Kajwal Jesús. Spisil bin chopol la jpaskotik talel k'ax talel te k'ajk'al ajk'abal. Banti jowiyonkotik sok te kermanotake, ch'aybon ta awo'tankotik a Kajwal, pero ta ora ini te bin ya jk'ambatkotike kuxul Dios, te bin ya jk'ambatkotike kuxul Dios, ja' te ya me ach'ay ta awo'tan te spisil mulil te la jpaskotikixe kuxul Dios. Na'bon yo'bolil jbakotik a Kajwal. Lok'esa bael spisil bintik ma xtuun, lok'esa bael spisil bintik ya slajinbelonkotik, ya ya'bebelonkotik pensar, ya ya'bonkotik mel-o'tan yu'un, lok'esa bael kuxul Dios. Yu'un k'ajk'al ini jun nax ya jk'an ya x-ayinonkotik ta swenta yich'elat ta muk'. Ay k'ajk'al ini ya sk'an te jun nax ko'tankotik ya jk'an ya kich'at ta muk' kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atoliche amado. Lok'esa me bael lujbel, lok'esa bael bin k'uxik ta sbak'etal te kermanotake. Teme ayik ta wokol, ayik ta chamele, Kajwal, ya kabatkotik ta atojol te swokolike, te smel-o'tanike, te bintik spensarike kuxul Dios, tsaka y ja' chapas te bin ya sk'an awo'tan ta stojolik y ta jtojolkotik ta tul. Wokol awal yu'un iche jtat te bin ut'il li' tsobolon jbahkotik. Pasa bendecir te jtatik pastor, pasa bendecir te jnantik pastora, pasa bendecir te jtatik apóstol kuxul Dios, te cobertura kuxul Dios. Wokol awal yu'un te ay te ayonkotik ta cobertura yu'un te ministerio, te cinco ministerios kuxul Dios. Wokol awal yu'un ta ora ini Kajwal ya ka'bakotik entregar euk y pasa bendecir te hermana te ya spas dirigir te alabanza, te k'ayojetike Kajwal, tu'unbeya te skuxlejale, tu'unbeya skuxlejal te hermana ta teclado, ta hermanos ta banti guitarra, ta bajo, ta trompeta Kajwal, tu'unbeya skuxlejal te hermano ta batería, tu'unbeya skuxlejal te hermanas ta coros kuxul Dios, para honra y gloria tuya Kajwal. Tu'unbeya te skuxlejalike kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atoliche, muk' Diosat, te mayuk mach'a yan ya xju' ta ich'el ta muk'e Kajwal. Kajwal, pasa bendecir te servidores, pasa bendecir ta spisil te pueblo awu'une Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atoliche Padre amado, en el nombre de Jesús. Wokol awal Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Jichuk. Amén, amén y amén. Podemos ofrecerle palmas al Rey de Se burlaban de mí los enemigos de la fe y clamaban: "No hay salvación para él". Mas yo tomado de su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Te alabaré, te exaltaré y te agradeceré tu gran amor, Jesús. Cambiaste mi lamento en alabanza, sanaste mi herido corazón. Te alabaré, te exaltaré y te agradeceré tu gran amor, Jesús. Cambiaste mi lamento en alabanza, sanaste mi herido corazón. Grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Grita, canta, danza alegremente en su presencia. Gira, salta, dando vueltas para Cristo. Él vive, vive para siempre, Él es el Rey. Estoy contento porque en Él tengo la vida, la vida eterna que Jesucristo me dio. Yo tengo gozo, tengo paz, tengo alegría. Camino al cielo, esta alegría que yo siento aquí en mi vida, yo no la cambio por la gloria de este mundo. Estaba muerto y Jesús me dio la vida. Camino al cielo. Yo tengo gozo, tengo alegría, tengo a Jesús, tengo la paz, tengo la vida. Yo tengo gozo, tengo alegría. Camino al cielo yo voy, yo tengo gozo, tengo alegría, tengo a Jesús, tengo la paz, tengo la vida. Yo tengo gozo, tengo alegría. Camino al cielo yo voy. Llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Espíritu de Dios. Te adoramos a ti, papá. Solo tú eres santo. Muy hermoso. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Te adoramos a ti, papá. Eres hermoso. Oh, digno. Yo te digo, este es tu tiempo. Pero te digo, hoy no te acomodes, dice el Señor. Porque este es tu tiempo de reconocimiento. Pero yo te digo hoy, levántate y refúgiate en mí, dice el Señor. Y yo traeré esas bendiciones para tu vida. Pero aprovecha este tiempo. Te estoy preparando, dice el Señor. Pero permanece en mí, dice el Señor. Permanece en mi palabra, dice el Señor. Y yo te bendeciré, dice el Señor. Señor, hay tiempos en mi palabra, dice el Señor. Tiempo de llorar y tiempo de reír, tiempo de arrancar, dice, lo plantado, dice el Señor. Pero hay un tiempo también, dice el Señor, de plantar la semilla, dice el Señor. Y hoy estoy plantando semillas en este lugar, dice el Señor. Ciertamente, pues, hoy, dice el Señor, yo te he plantado, dice el Señor, a esta viña, dice el Señor, para que des el fruto al 30, al 60 y al 100%. Pero ciertamente, dice el Señor, ciertamente has cumplido, dice el Señor, ese tiempo de llorar, dice el Señor, ese tiempo de reír, dice el Señor. Y hoy, dice el Señor, darás el fruto. Ciertamente tienes que creerlo, dice el Señor. Tienes que plantarlo en tu corazón y con la fe que tú tienes, dice el Señor, se dará ese fruto, dice el Señor. Y hoy, dice el Señor, prepárate pues, prepárate pues, pueblo, dice el Señor. Hoy es un tiempo de sembrar, dice el Señor. Gloria.